hagi Tipra mothani bising tui mia Bubagra tei kwbangma MLAs minister MDC tongmaro joto miliui signature khlaiui Tipra government o memorandum yafarka je Kokborok haga kaburu Tiprasa language chung Roman script no chajago Roman script ni bade onyo script chung use khlaiya hnei support khlaiya hnei Bubagra saka tei kwbangma Tiprasa leaders rok MLAs rok MDCs rok Roman script no naiui omo sign khlailaimani amono tui bo Bubagra saka amono chini future thinang amono wansuk yake amono samung tabuk khlaianga ke thinang bwtui ingno amo kebo sawai manglak politics ni sepono tebo kirima jingsa ngnai hini Bubagra saka chini chrai te future generation ongni haike amtui nyongnai chini je Kokborok chini je Tipra Kokborok je chini Tiprasani language je amono script decide khayanga ke olo thinang bwtui ingno kebo sawai me kirima jingsa ngnai haike chini je Tiprasani area rong no bo amte haino khlainani nai tongo je chini Tiprasa rong ni kwbangma tongmani problem tei demand rok amono to sabayo tei kwbangma je chini tongui tongmani tabuk ADC panong thung kwbangma land reservation panong thung amoro no ponjo sabayo oro general slamnani just khlai tongo ADC o borok kaplai ngake o jaga o Tiprasa simia minorities muslim rok simia manipuri wansa haya ke hindu bangali borok bo jaga o tongui mana hine je statement khna norok Triprani CM Dr. Manik Sahani statement bosao borok kaplai ngake titi ADC o bongni government haya ke sarkar to wakai o jaga o ST simia kwbangma je non ST tongnero bo jaga ksang ke tongui mana hine bo khuk bai thang norok khna video clip hake to bo se Tiprasa rok chang khai bono bises khlailai tongayo hache amro wansungna niya borong bokhorogo agiwo jin nana thago dabura songni khogo khnana je purno bachon je hne agi Bangladesh rong no jaga tu boi borno jaga ro mani eamte henyong to hamo bo haji yang chini Tiprasa o hani busa je Mizoram ni displace ngai phainai Tripura hago borok no se refugee hnei bo chini mong roi tongkha chini Tiprasa rong no kai agi je Bangladesh ni phainai kwbangma sobjani bo tongkha amo kebo sawi miya hake borok no ngakai o jaga ni citizen wo borok nok dalan 2 tala 3 tala tango borok kotor officer ngi tongo borok minister ngi tongo bongna kunu khaijakliya bongna kun police berom jakliya bong ain kanun rok nga borno sultaya citizen nan bagin tebo kata rule ongkhoro chini Tiprasa rong ni bagi khetamo je rule tomani amono sbaye chini Tiprasa rong ni ajaga o bongno dawoi chini Tiprasa rong no sokomorani hakena am dekhino titi ADC rog monno rong nugi tokona je sbaye general slamjak tomani age je rule slamjak tomani chini Tiprasa ni amor rong sbaye chini Tiprasa rong je thayo borong no danani amtei je bong ni hingaka ayeng ni phanye rong no se bong rule ketal slamoi bong no oro danani amte hai plan yang je kuno problem hakai je kuno Tiprasa rok mantai sanlai protest khaleka ka ajaga officer sobno ho bongni borok brung tongo haibeno bong borok no hoklak chini Tiprasa officer no honai Tiprasa be Tiprasa wala renen Tiprasa be Tiprasa tungplar renen bagai bong borok no ka theinani kirijago और दाम छड़ा और ये सब एरिया में ज़्यादातर कि आप जानते हो ये मिजोरम का बॉर्डर है तो ज़्यादातर यहाँ रियांग शरणार्थी जानते हो होता है तो ज़्यादातर यहाँ रियांग शरणार्थी जानते